Sidai TV ninye ing'orita. Supa oleng olaing'orani lang le Sidai TV enkolong oontarikini isiet olapa leile olari 2022. Ore toolomon likinchorita enkiroshi tookuna saai, ore kinterunye ilomon oipirare embae eseriani naa kelimu ilomon nchere kepuoi ailepunye eseriani toolubot napaashari tiatua kaunti e Samburu esuju enkarrueisho naishakinoyioki det temurua yioloti naake anaa Sukuta Marmar nakata peyie erasaki ilarruok esiana ooldukai tina luboto olosho neya esiana ooropiyiani anaa toolomon oibalunye oloti lorkomishanai tina luboto olosho. Eitadedeyie sii ajo kelo serkali ayiar wataname sheria lelo pooki oibung'ita nkaraki embaa naipirare enkarrueisho. Ore Patrick Lepakio naa olasirani lang le Sidai TV tina kaunti e Samburu neyaka yiok lelo omon tenguton. Eibalikin le County Commissioner ta County Samburu tambata Eloroki Division John Victor Obondo enchere kopuo apik nkoitoi naayau seriani telkerengeti pooki le County Samburu. Lomon kulo otejo oiruri laitangasaki ta County Samburu peyie egil ilduka obo toponuka esukuta lalmarmar ta saini le Samburu West. Iltung'anak okuni oata entuili nopuroo iropiyiani ondaki tolduka oji Simon Shop, embae natejo Obondo keitorrono oleng neyier neitasheyieki aasieki ta County Samburu. Kulikuwa na uvamizi kwa duka la Simon Shop. Watu watatu ambao walikuwa na bunduki walikuja na waka command people walale chini, baadaye wakapora bidhaa za duka na pesa taslimu. Baada ya hapo tukapata habari na tukarespond very fast. Walipogundua kwamba wanafuatwa wakapiga risasi tatu, wakatumia pikipiki kutoroka. Ore siaku nejo etomono ilbiasharani lepunuka esukuta lalmarmar tambata Samburu West serkali nelusuru bata naitasheki seriani tolosho peyie epikaki ninche seriani neponu sikarini teina town tenkaraki neitanyamalita ninche lapurok oata entuili egil ildukai neya iropiyiani nemeikenai omasaa naamiri toolelo dukai. Ekusaka ninche oleng sikarini uji kemanyaki ina town kake meisika aapuo ng'oji nenyamal iltung'anak. Mtuwekee security. Hawa wakora wanakuja siku hizi saa 12 ndio wanakuja kutuhijack. Mtuwekee security na muongeze maaskari. Wanakuja mchana kabisa, mchana na hata hawajali, hata sio mtu ati kujifunika tu uso tu peke yake na bunduki ameficha tu, na maaskari wanakaa bila kukuja, na maaskari wako kwa town. Walikuja tu direct mahali, ni mtu anakuangalia tu anajua. Sasa tunaona ni kama sio mtu mgeni, ni mtu wa hii town. Hasiraki Kaunti Samburu gaji Patrick Lepakio. Ore kimpang'ro lelo omon naa kelimu irkulie omon ajo menarikino neasishore ilopisani leseriani engolon sapuk oleng eitanyamal ene eidakie naa iltung'anak toonkoitoi nemeibala. Lomon kulo oimaka olarikoni lorkioma le Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga egira airo te kaunti Orkejuado egira agilunore enkarrueisho naishakenoyioki det temurua yioloti naake anaa Masimba temurua ebunge Orkejuado Olosaen esujaki esiana ooltung'anak ootara ilopisani le GSU tina luboto olosho. Eruta naa Raila ina arrueisho ejo meishiaa katukul naa kenarikino neyayieki eroruata name sheria lelo pooki oriopaa tesiadi ina arrueisho naishakenoyioki tina luboto olosho. Eponu kulo omon le Raila nkuti olong'i ake naatulusoitie enaa peyie eparan osenetai lenkare Narok olayanyiti Ledama Ole Kina ina murua egira aut ina bae ejo kishaa nejing'aki serkali tesiokinoto peetum lelo masaa esipata enye neisulaki lelo oiminie enkishui enye toonkolong'i naatulusoitie tina murua Masimba. Polisi zetu wanawacha jukumu lao ya kulinda wananchi, wanakuwa wao sasa ni bosses wa wananchi. Yani tunataka tuwe na police service, National Police Service, not National Police Force. Ile force ya ukoloni mpaka tubadilishe ili tuwe na police service vile walifanya Mwalimu Nyerere alifanya hapo Tanzania. Kule polisi wanaheshimu wananchi, hata kama anataka kushika wewe anakuja kuambia wewe, ndugu, naomba nikushike. Tena napiga saruti. Maana yake hii ilikuwa ile ni kasumba ya ukoloni. Serikali ya ukoloni ilileta hapo polisi ambayo kazi yao ilikuwa ni kunyanyasa wananchi. The ruling the people. Hiyo police force haiko kule kwao kule Ulaya. Ukienda London kama unatembea na umepoteza njia, unaenda kwa polisi, unaita the Bobby. Unauliza afande, umepoteza njia, unaonyesha njia ya kuelekea Trafalgar Square. Oh, it's Trafalgar Square, yes. Walk straight on, turn right, 100 yards, turn left and straight on, you can't miss it. Then ukisema thank you, yeye anapiga through, thank you sir. Hapa Kenya kama wewe umepotea njia unataka kwenda Kariakoo, uende kamuuliza polisi, afande, Mimi napotea, nataka kwenda Kariakoo. Umepotea? Wapi kitambulisho? Ore kimpang'aro lelo omon eipirare enkishui e tung'ani naa kelimu irkulie omon nchere ajo menarikino nepiki embae e siasa mbaa naipirare eramatare olale loong'uesi le Masai Mara naa keibung'ita enkishui ooltung'anak kumok oleng neisulaki toolmaasai oonyikita ilo ale loong'uesi le Masai Mara metabaiki kaunti enkarna Narok telulung'ata. Lomon kulo oimaki MCA liopa lina ward e Mara yioloti Nakana Ole Kituyo egira airo tina luboto olosho. Eibalunye Ole Kituyo ajo ore iltung'anak ooyiolo eramatare nadede tilo ale loong'uesi le Masai Mara naa irmaasai oonyikita ina luboto olosho nemeishaa naake nepiki embae e siasa. Eitadedeyie sii Ole Kituyo ajo kelo ailepunye eramatare olelo parakuo tina luboto olosho neishori metaa MCA lina ward e Mara anaa toolomon oibalunye ninye egira airo tina murua. Naa ore esiai ya wildlife ong'uesi iyiolo duo ake ajo kara nanu olopeny Maasai Mara naa iyiok oitobirakita ntae nena siai onkampin oshi niatata naa ekintoki ake aibung'aki ntae. Metii oltung'ani ouruni entoki enye metaa metii oltung'ani. Etii apa iltung'anak oojito toonkulie olong'i eji ore pee kibau niking'as aidapash ilopeny inkampin. Meeta oltung'ani oidapash nena le Maasai Mara auru inkampin enye. Ketonio nkampin enye. Ore ng'uesi nelaakini iltung'anak aasioki. Mekitoki iltung'anak aabik nemelaakini iltung'anak iropiyiani oong'uesi enye. Nikiimie ina bill metaa sawasawa nikipik ilainini tenaa ketii neirekebishai nikirekebisha metaa sawasawa. Sidai TV ninye ing'orita.